Hambai jotono no. Tabuk chwng thik abo jaga bachai tongo, Bitra Bazar ni phaiwi Nitya Bazar thangmani lama. Abo kwdwkma rwngwi no jonogon rok dabi khai tongmani, CPM amlo obo khaijakya. Tabuk chini Bharatiya Janata Party sorkar phaiwi, o rasta, o rasta yang phaiwi o rasta tabuk black top wngnai. Ekdom kaham rasta kuar, side o bo phuarjak tongo, iyaro naidi jotono, phuarjak tongo. Omo hai khe Nitya Bazar thuk omo, tabuk rongjagwi tongkha, daitino samung painai. Jotono naibaidi, phai naiphaibaidi, bo hai khe chini oro Bharatiya Janata Party samung cholorwi tongkha. Kintu omo CPM amol bo chini jonogon rok dabi khaimani. Kintu borok kuno nojor rwya. Tabuk chini Bharatiya Janata Party phaiwi omo ta kwrak babe rongjakha. Tabukni Nitya Bazar jora omo hai rasta kuar khe black top khe sawi nai. Hambai. কালকে আসলো আমার 11-12 জন লেবারটা একটু বাড়া, যাতে কমপ্লেন যাতে না হয়, আমরা কোনো রকম পাইছি জায়গা দাম। তাড়াতাড়ি করলে ম্যানেজমেন্ট। Tani or payment haya sito. Only kong na ko. Abo sang half kala sang. Bunda, half kala. Ai kong di ba. Kaitia kamini Goria Academy school thangmani lama. Omo bo paper block khaijaknai, already sanction wngjak. Bo ek dui din bisingo samung chengjaknai. Block advisory committee rok tei chini kwbangma BDO sir rok tongbai visit khlai tongo. Elakani bagwi develop ni yapri rongjak tongo block theke Killa develop ni theke. Omo khe Goria Academy. Ha? Emne size thik tongo. Khulumkha. Bishes khaiwi Nobari bisi under o Nobari para o, o lama rice mill ni gana o, Goria mondir ni phaising omo paper block wng thang tongo. Bono somosto chini block advisory committee tei BDO sir sohokare ang nailai tongo. Paper block already sanction wngjak. Bono naithothok khe khaimani bagwi elakani basi rokno, elaka basi rok bo tongbaio, borok bo phaibaikha. O lama belai naithothok wng thang tongkha. Koyek din bisingo samung rongjak painai. Omo hai khe kwbangmano Killa RD block under o kwbangmano paper block, box culvert, itsoling, kwbangmano samung kophlojak borokno, chwng tabuk visit khai tongo joto bai. Jotono hambai. Oro paper block nai aswk hai na. Oro paper block no visit khlai tongo sir. Shortcut mele oklang rok kita kami phainai kha. Tang ekdom shortcut ma hamrok. MLA phan phan ma khai phi na. Police to tong, nung tong police no. Da. Ama, kana noi sorok. Ama ke main road ni ra. Alka o kono ta mai cha bai pai. Tei mangni, tei mangni kamai. Pani sina mugo hingke. Poi. Thik abo ang hai. Tu hor 3ta 2ta.